Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Etia 12 hobole ase. Etia na howa nai, khakua kuri ase. Ekdum joldi bhat khilai dise. Ghumabole napare, bhuk lagi ase. Thika ja sat te papar khabole ase. Etu khai kene ghumabo. Etu duita cup tu na, Yimkhiung kotha pra hu pra bana ase. Nahoi. Mohol tu kila mohol ase. Bommasandra D-Mart. D-Mart te loise etu cup tu. Exact bamboo nisna ase. Moi la favorite ase etu la cup tu. Poila bamboo pra rough cup bana nisna ase etu. Bamboo laga cup. Alsi manu khan pra bana laga. Dosto sabi, tai laga cup tu color bishi bhal choose kurise to. Aro moi la cup tu sabi la, moi la t-shirt laga color. Ekdum color bi biya. Hoile bi mitha tu yate pra khai bishi mitha ase. Papar bi ki laga papar ase najane. T-shirt, t-shirt laga papar. Sa na. Super. Baro jo bole ase. Time jaane do. Apna enjoy karna hai. Apna life. Moi tu kam na jabo to, tai tu jabo to. Enika koi ase. Na mai kin. Ina khai kene 6 hour ghumabo. Ina kina hat bi ina kurine uthibo to. Papar tu na time pass karne bishi bhal ase de. Nijor nijor laga pasand ase, hoile bi phika ja de papar tu moi bishi bhal lage to. Baris hobole ase. Akas te tractor chulai ase. Krong, krong, tractor chulai ase akas. Khakua ase to, khai khotom kuri ase. 1 moina, 2 moina la pipi na, baby la glove nishina ase, hand glove nishina. Papar bi ki laga papar ase najane. Tao. Etu tu hodai etu kiba knitting banai na, mai khan. Etu khan pra banaise etu design tu. Hosa bi hook laga na. Hand glove banai, aro socks banai, tupi banai, hook pra na. Enaka bana.